Ayda bir kere biz balaçıqlarımıznen toplanamız. 15 balağa qadar kele derslerge, çeşit mevzuda laf etemiz. Biz şairlerimizni, yazıcılarımıznı ögrenemiz, olarnıñ icadınen tanışamız. Ebet, elyapmalar da yapmağa ögrenemiz. Balaçıqlar yırlaylar, oynaylar, öz yazğan eserlerini de bazı bir vaqıt körseteler.